Tu es dans l'enfance et l'on te dit déjà de marcher. Marcher dans la vie sans savoir ce qui t'attend, marcher tout le temps sans savoir ce qu'est la vie. Et puis tu grandis et tu la découvres. Tu ne cesses d'apprendre pour devenir grand. Tu veux vite grandir pour être comme les grands. Pourquoi cette envie? Tu ne le sauras que bien plus tard, quand tu auras le regret de ne plus être petit. Tu deviens alors ado. Tu découvres ton cœur. Tu sais, celui qui pleure, qui serre, qui fait mal quand il se casse. Puis ça passe, et il se casse encore. Et alors tu deviens très vite l'adulte. Bien plus vite que tu ne l'imaginais quand tu étais tout minus. Tu as atteint l'âge d'être chez les grands. Tu quittes les cours de récré et les études, et tu entres dans la vie active, puis les années passent, les rencontres aussi, filent au goût du temps et des tempéraments de chacun et tu décides d'une vie. Tu lui donnes des préférences, des priorités, des projets et tu t'offres aussi des amis pour la vie. Ceux qui sont toujours là après tellement d'années ou que tu retrouves sur les réseaux sociaux. Tu y crois ferme, tu te sens très ou bien entouré. Du moins, tu le crois, jusqu'aux désillusions. Jusqu'à ces déceptions qui te foutent la blessure au fond du ventre et que tu ne parviens pas à oublier. Au fil des jours, au fil des mois, au fil des années, tu comprendras que la vie n'est pas toujours un cadeau. Et pourtant, tu t'y accroches, comme si elle l'était, et tu te dis qu'elle l'est. Tu t'en convaincs, tu t'en persuades et tu la trouves finalement super belle. La positivité est, malgré les larmes, malgré les trahisons, malgré les je m'en foutisme total de ceux qui te font des mamours par écrit, mais qui ne sont pas là quand tu te trouves au fond de l'abîme et qui n'en savent même rien, tant ils ne calculent que et tournent autour de leur nombril, la positivité est très importante. Parce qu'ils se disent tes amis, ils se disent ta famille, alors que tu sais, pour l'avoir vécu, qu'aucun d'entre eux n'ont été là quand tu n'étais pas bien, et pire encore, aucun ne s'en est rendu compte tant tu as si bien su le cacher, et tant tu n'aimes pas parler de toi quand tu ne vas pas. Au fond de l'abîme, y a-t-il des êtres près de toi? Oui, souvent, ceux qui ne le sont pas, ceux qui ne le sont plus, ceux qui ne sont plus là, qui ne sont plus sur terre. Ils se trouvent tu ne sais où, mais tu leur parles, tu imagines qu'ils t'écoutent, et tu finis même par sentir qu'ils te guident, et te répondent tant tu as besoin d'eux, et que tu te sens seul dans ton mal-être. La présence de l'absence, dans ces cas-là, est bien vivante. Et quand tu prends sur toi, que tu composes un numéro pour enfin libérer tout ce qui pèse en toi, pour enfin appeler quasiment au secours, parce que soit tu viens de regarder tous tes médicaments, traverser des idées sombres qui t'aspirent mais te font très peur, ou d'imaginer des scénarios en train grande vitesse sur une voie ferrée ou d'eau profonde, les gens passent. Quand c'est tellement dur de le faire, mais que tu trouves enfin la force de téléphoner, que là tu te trouves face à des sonneries et un répondeur, ou mieux encore, à des êtres qui ne te parlent que d'eux, de leurs problèmes, de leurs soucis, de leurs angoisses, de leurs maladies, et que tu raccroches en réalisant que tu n'as rien dit de toi, et que souvent, même si on te dit « bonjour, ça va ?», la réponse n'a même pas le temps d'arriver que « oui, parce que moi, tu vois », et tu laisses filer le temps, les larmes sur tes joues, sans ne rien montrer, mais abandonné à ce fond de l'abîme dont tu dois décidément sortir sans ne compter sur personne si ce n'est que toi, et toi toute seule ou tout seul. Entouré, oui, par du vent, un souffle de fausse présence, un souffle d'absence-présence, et là tu regardes ton chat, ton chien, ton âne, ou tu penses à certains membres que tu pourrais blesser, voire meurtrir si tu t'en allais, et tu vis. Tu vis encore et tu t'accroches de nouveau à la vie, à la nature, aux oiseaux qui chantent, à la beauté de l'univers, des océans, des lacs, des ruisseaux, des rivières, des nuages, du ciel, et tu attends que le soleil, lui, ne brille pas seulement dans le ciel, justement, mais
aussi dans ton cœur, ton âme, ta vie, et tu y crois tellement que bien souvent tu y réussis, tout en étant alors enfin convaincu que non, au fond de l'abîme, il n'y a pas d'être auprès de toi. Ils ne sont là que quand tu vas.